Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu, ka ali kontoŋ ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kindoo la, n na ali baadiŋ Alhaji Adama lem, AIR Radio na studio to jaŋ. We are live and direct to you simultaneously na platformolu bee to meŋ be ko Facebook, Alhaji Adama Dibba, aniŋ na YouTube channelo ɲiŋ to, Alhaji Adama Dibba. Yoo, m baadiŋolu, ŋa continue kibaaroolu la headlineolu meŋ bota i karaŋ na nuŋ, na first segmento to aniŋ ŋa detail foloo meŋ karaŋ nuŋ, komeŋ standing committee meŋ be looriŋ foreign affairs kuwo la Gambia bankoo kaŋ depite buŋo to, meŋ niŋ minister saba ye kacaa soto noo, meŋ be ko vice foreign minister aniŋ interior minister concerning the deportation agreement. I ye elaborationo ke wo le kaŋ komeŋ agreemento meŋ sotota EU niŋ Gambia teema, but contradictiono bee le ŋa a je within the ministers, within the speakers, within the team. There are so much controversial among guests. So, ŋa continue saayiŋ kibaari kotoŋ la, i la kuŋolu la, meŋ be ko point aniŋ ɲiŋ Standard meŋ be a kunna teŋ. Kibaari foloo meŋ finta Standard wo le ɲiŋ ti ko, kibaari foloo meŋ finta Standard bii wo le ɲiŋ ti ko, Mansakundaa ye seneyandiroo ke kuwolu la de komeŋ kambeŋo meŋ sotota i niŋ European Union teema meŋ be dendiŋ deportation kuwo la. Niŋ wo bota jee, na depite buŋo ye kutakutayandiroo ke kuwolu la de meŋ be ko grant meŋ America Mansakundaa ka Gambia so kodoo meŋ na, nuŋ 10 million ne mu, for 11 or 10 million, something like that. I ye a ratify komeŋ minister ye kayitoo meŋ sambi ɲaakoto komeŋ i si a lafaa noo ɲaameŋ, ɲiŋ bi taa fo million 15 America la dollaroo ɲiŋ na. Yoo, hani bii ŋa continue kibaaroolu meŋ finta foloo Standard hani bii kartantaŋo la. Nene Freda aniŋ moo seyi koteŋ mennu ye a dankeneyandi ko i be loo la ɲinaŋ ɲiŋ depite karta fawoo meŋ ka naa teŋ April tili 9, i la patiyo meŋ i ka a fo a ye Citizen Alliance, Doctor Sumaila Ceesay be meŋ ɲaatonkayaa la. Political commentator, social activist, economist, Nyang Njie, a ko fault be minister meŋ maarata safaaroo kuwolu la puru Dakar na goods, wo lem marchandise mennu ka jii naŋ Dakar, i kana tambi naŋ ka naa Gambia bankoo kaŋ. Yoo, Gambia la feriyo meŋ ka moolu teyindi Banjul niŋ Barra teema kuŋo to, i ye a fo ko feriyolu santeŋ i la dookuwo wuccoo ɲiŋ, i ye a konoo fanundi le. Instead, i ka jii waatoo meŋ na, saayiŋ i ye a bondi wo to le fo midnight, wo lem suutoo talantewo. I be dookuwo ke la fo suutoo talantewo, i ye naa break soto, then subaa i ye naa wuli koteke. Moo wo moo be tee la wo maafaŋo la, the ferry will be available until midnight. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ŋa mennu je foloo, point, Standard, sorry, Standard newspaper. Le kaatu komeŋ tumoo doo be korontoo ka a tinna le i ka doo fo meŋ is not adequate, but i ka i faŋ rectify le, diyaamoo buka wo baayi, hadamadiŋo, we all are bound to make mistake. So saayiŋ, ŋa taa Point newspaper. Point newspaper, i ko ɲiŋ be kiyafaroo samba la kaŋ ne Gambia la bankoo kaŋ, wo ka moolu hakkiloo fenke kaŋ, janjaŋ kaŋ kuwolu la de. I ye meŋ hayma, i ko meŋ taata fo moo 24000. Kuraŋ jawoo meŋ i ka a fo a ye AIDS, HIV, Gambia bankoo kaŋ, moo meŋ a be a la n na bankoo kaŋ be ɲiŋ temboo meŋ. Hani bii de ate saaga kiliŋo be dendiŋ Alhaji Conteh, the stalwart of UDP, UDP la barimaa baa, aniŋ i la finance sir, meŋ be ko ɲiŋ Alhaji Conteh, a la seŋo ka taa NPP, i ko, mennu aniŋ i be looriŋ teŋ, ŋa a loŋ, i la Gunjur keebaalu le mu, aniŋ minister meŋ marata kibaaroolu la karoo le kaŋ, meŋ na information, Ibrahima Silla, a niŋ ate faŋo aniŋ keebaa saba. I naata le to meŋ yitandi ko, aniŋ fanaŋ kumakaŋo to ko, ɲiŋ na kafoo NPP party ma, Adama Barrow la kafoo, wo le ɲiŋ ti doroŋ puru a si a daa kafu noo Mansakundaa la karoo la puru muŋ na I si naa, a fanaŋ naa kafundiroo jee si developmentoo yiriwandi noo bankoo kaŋ ɲaameŋ, wo lemu doroŋ yiriwaa, wo samba naŋ bankoo kaŋ, wo le ye a tinna a kafuta NPP ma, a bota UDP. Bari niŋ a be UDP, bari wolu maŋ ke mansakundaa ti, developmentoo a be a ke kaŋ wo to, wo maŋ concern bankoo, itolu ye a muta ɲaameŋ. Wo to niŋ a kafuta NPP la, i si naa a je ko a lafita contributionoo meŋ ke la puru bankoo ye, a ke noo i la foroo ɲiŋ to. Jaŋ coincidence, wo lemu i niŋ Standard bee keta kiliŋo to, Kunta Kinte ferryoo ɲiŋ, i ko a pareeta le de, kabiriŋ a bota serviceoo la, maintenanceoo ɲiŋ na, puru a la dookuwo meŋ a ka a ke Banjul niŋ Barra teema, ali ye wo le dati. Yoo, i ko n na president, President Adama Barrow kunuŋ bee le ŋa a je State House la blog ɲiŋ to, n si a fo doroŋ i la social media, ka i la feŋolu release daameŋ, janniŋ a be press ɲiŋ, janniŋ a be futa la newspaper bundaa doolu ma. Ŋa a je le kunuŋ ko a bi taa Liberia. Liberia a bi taa meŋ na jee to, i ye a highlight jee le domandiŋ ko wo le ɲiŋ ti ko Liberia le keta banku foloo ti, Afrikanoolu meŋ joŋolu ye i bula Amerika bankoo kaŋ, kabiriŋ i crossta ɲiŋ transatlantic slave trade ɲiŋ. Bari ntolu la bankoo ka taa fo Liberia, yoo, n si a fo doroŋ West, wolu niŋ Amerika le ye baajiyo bula teema, karoolu la meŋ be ko Brazil, Argentina ɲolu ka taa Uruguay, Paraguay, wo dandaŋo la ka taa fo United States, i la wo maafaŋo la, Atlanta ɲolu maafaŋo la, Atlantic Ocean o ɲiŋ, wo le bula teema. So kamma le kabiriŋ i ye moo foloolu meŋ cross naŋ, meŋ i foloota miŋ to le Liberia. Bii le mu juura luŋo ti, aniŋ fanaŋ doolu naata naa, Sierra Leone fanaŋ. So wo le ye a tinna ɲiŋ juuraloo meŋ Liberiankoolu ka a ke, ka i miira a luŋo la ko, itolu la bankoo ɲiŋ, itolu keta banku foloo ti meŋ joŋolu meŋ ye i bula naŋ, na Afrika joŋolu meŋ tubaaboolu ye i samba, ye i bula naŋ, ka i sayindi naŋ, i naata sii wolu to, a taata maabee wolu to. Hani bii ŋa continuer TRRC, wo lemu tooɲaa ka moolu kafundi ɲoo ma, didaaroo, commissionoo ɲiŋ, i ye guidelinesolu meŋ didaa, wo lemu meŋ be moolu kanta la, puru tankoo si ke noo komeŋ na bankoo kaŋ, ɲiŋ kuu jawoo kewo meŋ keta nuŋ, meŋ be dendiŋ buwaa deemoo la, puru a ɲoŋo kana ke koteke, i ye wo guidelineoo le landi. Puru wo lemu public utilities, fo ko ɲiŋ agency ɲiŋ, Gambia bankoo kaŋ, ko niŋ i naata a jiibee kuraŋo la sotobaliyaa, beteyaabaliyaa la Gambia bankoo kaŋ, connectionoo, a ye kuu jamaa le laa, wo le mantooroo, risk of fire outbreak, komeŋ, wo le ɲiŋ dimbaa boo meŋ ka soto teŋ, because dulaa doolu be jee ka kandiyolu niŋ feŋolu mala jee, wo feŋ doolu mala jee puru ka fanindoo ke jee la ka jee, wo bee ka saabu muŋ ne la, kuraŋ sotobaliyaa le ka wo saabu. Wo niŋ i naata kuraŋo faŋo la systemoo la, wo bee ka dimbaa cause le. Ɲiŋ keta kuu ti meŋ is a risk. A ye wo le samba naŋ jamaa ɲiŋ kaŋ na bankoo kaŋ. It's an fire outbreak, komeŋ ɲiŋ masiiboo ɲiŋ meŋ be ko dimbaa la karoo la, wo siyaa baata, because n faŋo le ka a je waati waati. Buŋolu ka mala, doolu buka suŋ feŋ na niŋ a maŋ ke electrical fault ti. So, ŋa continuer hani bii na kiitii dulaa ɲiŋ kiitii buŋo ɲiŋ to. Musu lawyer meŋ be jee to, i ka a fo i ko FLAG, FLAG. Wolu fanaŋ naata naa duŋ kuu le kono meŋ ye beŋo kumandi beŋ baa, puru meŋ be dendiŋ itelu musoolu faŋo la karoo la, aniŋ dindiŋolu la, puru Gambia la luwaalu kono si naa naa jiibeeroo ke jee ɲaameŋ, puru luwaa meŋ si naa naa loo ɲiŋ karafuloo ye, i si naa je ko i ka bataa meŋ soto puru ka futa ɲiŋ luwaa bundaa to komeŋ bankudiŋ kotaŋolu ɲanta ka a soto ɲaameŋ. Yoo, Deputy Permanent Secretary Cham, a fanaŋ diyaamuta mansakundaa la kanoo, a lafita meŋ na puru ka feŋ soto meŋ be ko civil service, wala na mansakundaa dookuulaalu la meŋ si kallaŋkeyaa, a diyaamuta wo fanaŋ na. So far, ŋa taa duuma, meŋ be ko i la national news, i ka meŋ kumandi national news, i ko, i ka meŋ fo balance crew holds. Niŋ i ye a moyi balance crew, wo le mu meŋ i la balaasoo ka i be temberiŋ, i la kuwo be temberiŋ, orientationoo, komeŋ ka moolu hakkiloo sabatindi dulaa kiliŋ puru kuwolu la fahaamuroo la, aniŋ fanaŋ three nominees, komeŋ naata naa moo tomboŋ wolu kono, i ye certificateoo dii wolu la. Ka continuer, i ka a fo meŋ ye Celia Group to launch, wolu fanaŋ bi naa naa audiology, niŋ i ye wo moyi doroŋ ka i lamoyi feŋo la, niŋ i naata, n si a fo doroŋ lamoyi kuwo la, wo le mu, niŋ i ye audiology niŋ i ye a moyi doroŋ tuloo la moyiroo keeɲaa le wo ti, wo medical speciality ko meŋ fahamta wo dookuwo ɲiŋ to bii, wolu ye wo le londi ɲiŋ groupoo ɲiŋ ka a fo i ye CELIA group, meŋ be dendiŋ moyiroo la doroŋ, moyiroo tuloo ɲiŋ na karoo. NCCE, wolu fanaŋ role ke, dookuwo ke meŋ niŋ i naata a jiibee bankoo bee kaŋ, i ka a fo meŋ na civic, wala jamaa la kuwo la, aniŋ fanaŋ karte fawo la karoo la, aniŋ education, voter education, sensitization, komeŋ karte fawo, ka moolu karandi a kuwo la, bayiri ŋa ɲaatiliŋ karte fawo la, waati wo waati niŋ wo bi naa sii la, i ka bankoo round ne puru ka moolu karandi karte fawo keeɲaa la, aniŋ fanaŋ i la right mu meŋ ti puru ka kartoo fayi, aniŋ fanaŋ i la karte fawo dayiloo mu muŋ ne ti ite faŋo ye ka taa fo ite tulumutoolu la bankoo kaŋ aniŋ bankoo as a whole. Ka continue, kafoo meŋ i ka a fo a ye MUWEL. Wolu fanaŋ ye diiroo ke Brikama la dindiŋolu la dinkiraa ɲiŋ na, i ka a fo meŋ na pediatric unitoo ɲiŋ na, dindiŋolu ka i topatoo daameŋ, i la dokotoroolu niŋ landidulaalu niŋ kuu koteŋolu doroŋ si a fo doroŋ. Niŋ i ye wo moyi doroŋ, ɲiŋ ka dokotoroolu mennu ka dindiŋolu dammaa la kuwo topo, i ka a fo le pediatric. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti meŋ be duuma la hani saayiŋ, kiliŋ tuta jee meŋ be ko Touré Kunda, wolu fanaŋ company le mu ti, wolu fanaŋ ye diiroo ke staffoo la, motoo ye wo le dii a la, i ka a fo meŋ na with a car for hard work. Aniŋ fanaŋ, ŋa a miira masiŋmaalu fanaŋ dii le, because motoo maŋ highlight jaŋ de, bari fo masiŋmaalu wolu fanaŋ highlight le, bari car, i ko i ye wo dii moo la le, staffoo meŋ a la dookuu kendoo kaŋ, ŋa naa je fanaŋ, i ye motorcycle dii doolu fanaŋ na. So, ɲiŋ Touré Kunda Enterprises le wo kerekeroo ke a la dookuulaalu. So, saayiŋ ŋa muru kawma ŋa meŋ karaŋ nuŋ, Standard newspaper, meŋ be dendiŋ migration kuwo la, kambeŋo meŋ sotota puru wo migrantoolu meŋ be Jamani bankoo kaŋ, Baden-Württemberg, n faŋo la a je ɲoo la, a maŋ, kaatu niŋ karte fawo be sii la, a maŋ mee baake sereŋ saŋo kono, i be deportationoo meŋ ke kaŋ Gambia diŋolu la, in small numbers, then after into large numbers, naata naa ke jamaa ye fonkoo ti silaŋ daa ti ko meŋ be siiriŋ na banku diŋolu meŋ taata back way le be siiriŋ jee, be asylum ɲinoo kaŋ jee to, aniŋ doolu be jee, wolu meeta jee le bari they are undocumented, i maŋ kayitoo soto, fo doolu faŋo bulata ɲiŋ mantooroo kono, bari i ko they just categorize them as criminals. Itelu ye wolu mennu muta. So i ye doolu soroŋ, kabiriŋ i ye i soroŋ, i ye i bula, i la waatoo banta, i ɲanta meŋ ke la kasoo kono. Then, wo le mu ti doroŋ, they are set for deportation. I ye doolu deport, doolu still, they are due to be deported Gambia bankoo kaŋ. Wo kamma la, diyaamoo wulita a kuwo la kabiriŋ jee to, meŋ be jee to, civil society organisation meŋ be siiriŋ German, kasiŋ fanaŋ civil activist meŋ be jee to, diyaamuta a kuwo la moo jamaa Facebook platformolu to, aniŋ itelu bee diyaamuta a kuwo la waati wo waati, n na story fintita la, n ka a ke n na dookuwo ti le, ŋa a ke n na headlineolu ti. Because it's concerning matter. Puru to make them to be aware that deportation is not a game meŋ you should play with it like that, because a ka kuu doolu le samba naŋ, niŋ i naata i ka meŋ deport a la origin, niŋ a taata jee to a ka baara meŋ na, wo ate faŋo la karoo la, wo moo kote la karoo la, mantooroo meŋ ka soto jee. So wo factolu teŋ, you know, i naata naa sii wo la because there was malpractice, because i ko good practice, good document practice i lafita wo le ke. Puru ɲiŋ kuwo la i si naa je ko everything goes smoothly. A be si taa, a ye beteyaa, i si naa je ko mantooroo te soto la kuwo to. So saayiŋ, i niŋ National Assembly, wo le na député buŋ, kibaaroo meŋ fintita i la video to, video meŋ, waatoo meŋ na i be ɲiŋ discussionoo ke kaŋ National Assembly la chamber ɲiŋ to, meŋ be ko Sidia Jatta niŋ a la tiimoo, meŋ be ɲiŋ standing order la karoo la foreign affairs. I ye a je le. So, i niŋ ɲiŋ minista saboolu meŋ be looriŋ Gambia la kuwo la, niŋ i naata a jiibee Gambia kono kono kuwolu la, aniŋ a la banta la kuwolu la. Mennu i daa te bo noo la jee, wo le mu foreign affairs ti, interior minister, aniŋ itelu faŋo bee la keebaa meŋ ti bankoo la palaasi fulanjaŋo, i ka a fo meŋ na ko vice president na ofisoo ɲiŋ. Yoo, ŋa continue komeŋ ɲiŋ dammaalu bee le ŋa a je discussionoo ɲiŋ kono. There were a lot of controversial argumentolu meŋ sotota i dammaalu teema, but after, there is no way for i ye taa, i ye subjuu to accept the erroneo, i ka a je ko they are incompetent, komeŋ nte la jeeroo to, naata they were not lack certain things meŋ be ko communicationoo la, informationoo la, aniŋ fanaŋ teamwork. Ɲiŋ mu feŋ ne ti i foota a la le, teamwork, i maŋ a ke. Niŋ i ye teamwork ke a ɲaama, ɲiŋ meŋ erroneo meŋ bee sotota teŋ, mistake meŋ bee sotota i dammaalu teema teŋ fo doolu ka loo ka a fo i maŋ a kalamuta, fo ka moo 20 samba naŋ Gambia bankoo kaŋ deporteelu, moo maŋ a loŋ jumaa le travel documentoo, TC dide, travel certificateo, bari i ka kumandi TC la, niŋ i naata a la real name na. Bari i ka kayitoo le didaa doroŋ, ka a didaa, ka a sign, ka a stamp with the official stamp from the origin, meŋ be ko bankoo, maybe embassy or police. But during i la fonko, janniŋ m be duŋ na kibaaroo kono, ŋa analyse domandiŋ, i la conversation ɲiŋ kono, reference to policeolu meŋ i be siiriŋ Italy. Me, I myself, nte faŋo si wo seedeyaa noo le ko, Italianolu, Gambia diŋolu meŋ be siiriŋ Italy jee, i be kumboo kaŋ ko police officer le be jee, mennu ka moolu identify, i ka kayitoo didaa, ka a yitandi ko, ɲinnu mu Gambia diŋolu le ti puru i si deport noo ɲaamiŋ. A si ke noo, because i bee buloo tiliŋ wo le to ko a si ke noo ɲiŋ mennu ye deport teŋ moo 20 teŋ, itolu ko maŋ a kalamuta. Policeolu la keebaa ko maŋ a kalamuta. Foreign office meŋ be marariŋ n na bankoo la kuwolu la, bantala bankoolu kaŋ, aniŋ Gambia diŋolu be siiriŋ bantala Tangara, a ko a maŋ a kalamuta. Aniŋ fanaŋ i bee la keebaa meŋ mu Doctor Isatou Touray ti, vice president, wo fanaŋ ko a maŋ a kalamuta. So this is a very serious matter, niŋ i naata kuwolu la meŋ be dendiŋ ko ɲiŋ. Because ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, it should be a matter of concern. Suula kuwo le mu mansakundaa la karoo la, bayiri mansakundaa be looriŋ banku diŋolu ye. Niŋ ɲiŋ kuu siifaa be keriŋ, they have to stand force puru ka a je ko wo kuwo ye a resolve once and for all. Moo te a fo la moo te moo deport la ka bo i la bankoo kaŋ ka taa a la bankoo kaŋ, moo maŋ wo semboo soto, but due process olu le be jee to. Wo due process olu niŋ i maŋ wolu taamandi doroŋ, it is a violation of international law. Duŋ wo should not be accepted because muŋ ne, niŋ ite ye a ke wo ɲaama, ite fanaŋ na moolu le be wo maariɲolu la bankoolu kaŋ, banku koteŋolu kaŋ, i fanaŋ si wo the same act, i si wo ke noo le. Duŋ a bi naa ke la muŋ ne ti, wo le mu diplomatic ties or bilateral cooperation agreement olu meŋ be ali dammaalu teema, it is going to be break out. So wo le ye a tinna always in such things they use diplomatic procedures and agreements. Kambeŋolu mennu ka soto banku niŋ banku teema, bayiri moolu le be siiriŋ a kuwolu kunna. Aniŋ saayiŋ baa koolaa n na bankoo kaŋ, moolu le wulita mennu bota député buŋo to, foreign office la office to, policeolu ye a moo to loŋ, but ŋa a loŋ ko ɲiŋ dulaa fuloo meŋ niŋ ɲinnu taata ɲoo la Jaamaani bankoo kaŋ, Sidiye Jatta faŋo be wo moolu kono le, aniŋ foreign office moo be jee i ka a fo a ye Juuf, fo Mbuub lem, fo Juuf lem, because Tangara ka a too kuma ne daameŋ, meŋ ate be wo tiimoo kono le, but i lafita kuwo doolu laa la ate kaŋ komeŋ puru itolu paper meŋ i naata, i taata dayiloo meŋ na, wo paper meŋ i be a use kaŋ, i niŋ meŋ bota bankoo kaŋ, aniŋ i ye meŋ bee ke jee to niŋ Jaamaanoolu la, i la counterpart meŋ be Jaamaan, wo puru ka a taa ka a distribute ko, i lafita wo le folti la ko a maŋ ke ɲaama. Bari niŋ vice president siita ko ate a maŋ kuu wo kuu le kalamuta wo kuwo to. Bari Sidiye Jatta ko i niŋ president diyaamuta a kuwo la le, a la moolu. President ye task force meŋ sindi a kuwo la kabiriŋ i naariŋ koolaa la, i ye ɲiŋ kuwolu kacaa le, itolu ye meŋ je jee to, meŋ ɲanta ka taa kuwolu ɲiŋ to. Woto saayiŋ ŋa ɲina wo bee la, ŋa naa duŋ kibaaroo bee kono saayiŋ, bari wo video ɲiŋ, i muruta wo le kaŋ, kumakaŋolu mennu fota jee, just to enlighten on it or to elaborate on it. Niŋ n dunta kibaaroo ɲiŋ kono meŋ safeeta, bari meŋ be safeeriŋ, wo le explainoo ka diyaa diina kunna, miiroo teŋ komeŋ i ye meŋ capture from the scenario. So ŋa continue kibaaroo ɲiŋ kuŋo to, i ye meŋ ke jee, wo le mansakundaa ye explain ke, komeŋ a ye kuwo yitandi le de meŋ be dendiŋ Gambia diŋolu meŋ be deport kaŋ ka i samba naŋ Gambia, agreementoo meŋ sotota i niŋ Europe la kafoo ɲiŋ teema, ka a fo meŋ na EU. Moo fula le ye ɲiŋ kibaaroo safee meŋ be ko Standard la kibaari taalaalu, Omar Bah aniŋ Tabora Bojang, i la moolu fuloolu, moolu le mu ti i la kibaaroo ka siyaa i la kibaari kayitoolu bala le. Ɲiŋ moo fuloolu. Moo jamaa le be i bulu meŋ ka kibaari taa ke, bari ɲiŋ moo fuloolu wolu, niŋ i naata Omar Bah la, ŋa a loŋ ate le mu chief reporter ti, then Tabora fanaŋ a si ke noo, maybe ate le mu second ti, 'cause i la kibaaroolu ka finti baake. So, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ na, meŋ be a karaŋ kaŋ, nte Alhaji Adama, n na YouTube channeloo ɲiŋ to, aniŋ n na Facebook channeloo ɲiŋ to, ali be n je kaŋ daameŋ teŋ simultaneously. Niŋ ali dunta n na YouTube, ali ye subscribe, ali ye like, ali ye n follow, ali ye a share puru ali la friendsolu niŋ ali baadiŋolu ye. The same, likewise, n na timeline, Alhaji Adama Dibba, waati wo waati niŋ ali dunta jee, ali ye a share, ali niŋ ali la friends, ali ye like, ali ye n follow. So, ŋa continue saayiŋ kibaaroo ɲiŋ na. Minister meŋ a marata bankoo kono kuwolu la aniŋ polisoo le, i ka a fo a ye Yankuba Sonko. Jumaliŋo, a ye ɲiŋ fo dipiteolu ye ko mansakundaa ye siɲaaroo ke le de, i ka a fo meŋ na good practice document. Kayitoo meŋ i ko i ɲanta ka taamandiroo ke kuwolu le niŋ EU teema, European Union, kayitoo meŋ deedaata ko i ye wo kayitoo sign ne de, komeŋ kayiti kendoo, good practice. A la fooroo ɲiŋ to with the European Union, niŋ European Union, kabiriŋ 2017 saŋo kono, Adama Barrow naata mansayaa la saŋo meŋ to, puru ka Gambia diŋolu murundi naŋ Gambia bankoo kaŋ meŋ i naata naa i maŋ sotondiroo ke noo puru i la asylum meŋ i be a ɲini kaŋ jee to, i maŋ a soto noo bankoo kaŋ due to documentation la karoo le require meŋ na. Ko it is the first time, ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti Gambia la ɲaatonka baa, mansakunda la ɲaatonka baalu kono, meŋ a ye naa ka diyaamu jamaa bee ɲaatiliŋo la ka soŋ ko ɲiŋ diiloo keta le, bari waati tambita nuŋ ŋa a loŋ ko moolu be a ŋunuŋunu kaŋ ne, bari i maŋ soŋ ka a admit, aniŋ fanaŋ ka a reveal moolu ye. Bari ɲiŋ jumaliŋo la, Yankuba Sonko naata le a ye ɲiŋ clarify ko a keta le kabiriŋ 2017 saŋo kono, repatriation la kuwo la. Ko October karoo ɲiŋ kono, seriŋ saŋo 2021, mansakunda kumakaŋo kono, komeŋ i ye meŋ deedaa by its spokesperson, komeŋ meŋ mu mansakunda la diyaamulaa ti, a balanta le, m be ɲaa je le, m be a moyi ɲoo la ko signing any agreement, i maŋ any agreement safee. Wo le mu fenke ti Ebrahima G. Sangare, a balanta a koo la le, a maŋ pare ka a fo moolu ye, with the knowledge that fo he was aware of it or not, ate le wo loŋ. Bari a loŋ ne. Bari a balanta le categorically ko wo kuwo ɲiŋ, a maŋ soŋ ko mansakunda maŋ kayiti wo kayiti sign. Bari saayiŋ, niŋ meŋ na palaasoo be ate ɲaa, bari ɲiŋ mu minister, ate mu spokesperson le ti. Niŋ wo ye meŋ fo sako, meŋ marata bankoo la poliisoolu la, a ko a sotota le kabiriŋ 2007, ate ye naa balaŋ, bari moolu le diyaamuta a la social media puru ka naa ko taa ko refute, a ko wo maŋ soto. Because tookuyaa i balanta wo le la, wo le ye a tinna a ye wo faniyaa ke. Bari ɲiŋ mu faniyaa le ti, a maŋ ke nentiri de, bari faniyaa le, bari i ye kuma fo meŋ maŋ soto. Moolu ye naa finti meŋ ye naa kumoo tooɲaandi ko a balanta meŋ na ko signing any agreement with EU. Duŋ Yankuba Sonko wo lankene masa, saayiŋ ate ye meŋ fo wo le mu faniyaa ti. Jumaa le taa mu tooɲaa ti? Yankuba Sonko meŋ be kuwo ɲiŋ kunna. Komeŋ niŋ European Union bankoo moolu puru ka moolu deport naŋ Gambia diŋolu, komeŋ after coming under severe criticism kabiriŋ moolu naata naa ka i taa ka i fejee fejee kuwolu la niŋ i naata puru muŋ na ɲiŋ soŋo la, ka a fo ko muŋ na ka Gambia diŋolu taa ka i deport naŋ wo diiloo ɲiŋ. Komeŋ i naata naa tuumiri jamaa soto, wo moolu naata naa itolu taa ka kumalu fo ma meŋ a maŋ beteyaa, komeŋ bari niŋ i ye kuwo ke meŋ moolu maŋ lafi a la, i ka kuma le fo ma meŋ a maŋ beteyaa, i ka a fo meŋ na ko criticism. Ka continue jaabiroo la karoo la, meŋ keta ɲininkaaroo le ti meŋ bota ɲiŋ National Assembly members olu la teŋ, i la standing committee ɲiŋ, committee meŋ be looriŋ banta la kuwo la, niŋ i naata a jiibee, meŋ be ɲaatonkayaa la, meŋ mu ko Sidia Jatta, ko on government's response, komeŋ puru jaabiroo la karoo la, mansakundaa ɲanta meŋ ke la to the situation, komeŋ ɲiŋ alihaaloo be laariŋ ɲaameŋ Gambia diŋolu la, naa la komeŋ ka i bondi naŋ wandi bankoo kaŋ, meŋ maŋ ke i saawoo ti. Niŋ i ye deport moo doroŋ, i be i sayindi kaŋ ne, a maŋ ke i saawoo ti. Because niŋ i saawoo le mu, poliisoolu te kafu la ɲoo ma ka i samba. Ka continue aniŋ fanaŋ batundiroo la kuwolu la meŋ be ko, meŋ be siiriŋ jee to, i ye meŋ deport aniŋ meŋ be batundiroo la puru ka i deport Germany bankoo kaŋ. Minista meŋ marata bankoo kono kono kuwolu la aniŋ poliisoolu la, ɲiŋ kalamutandi ko, kalamutaroo la karoo la ko that the government, komeŋ mansakundaa, had signed, komeŋ documentoo meŋ fo teŋ, Ebrima G. Sankareh ko wo maŋ soto Gambia niŋ European Union teema, a ye wo kumoo faniyaandi le komeŋ. A maŋ a fo directly, but kumakaŋo meŋ yitandi doroŋ ko balanta meŋ na nuŋ, bari i ye wo le foloo yitandi. Saayiŋ, ate ye a koyindi jaŋ ko wo kayitoo, mansakundaa niŋ German, Europe ye wo sign ne, a ye meŋ yitandi ka a fo meŋ na ko cooperation, kafuɲooloo la, kambeŋo la, i niŋ EU, puru muŋ na doroŋ certain good practice komeŋ, i naata taamandiriɲaa doolu la meŋ beteyaata puru muŋ na, i ye meŋ suutee ɲiŋ kuwo kono meŋ be ko, puru sayindiroo le ka a fo meŋ na repatriation processoo ɲiŋ, wo taamandiroo ɲanta ke la ɲaameŋ. Wo kayitoo ɲiŋ, i ye wo taa le, i ye wo dadaa kafuɲooyaa kono, aniŋ kambeŋo kono, aniŋ European Union. Ko Yankuba Sonko ye wo kumoo tooɲaandi le komeŋ Ebrima G. Sankareh ye meŋ bayi nuŋ. Minister Sonko ɲiŋ, a naata naa ɲiŋ fo a ko mansakundaa government didn't establish the number. Mansakundaa maŋ a loŋ de, komeŋ wo maŋ a fo, nankamoo meŋ ɲanta ka a murundi naŋ Gambia bankoo kaŋ, a la kono fanoo wo a be wara, a be siyaariŋ ɲaameŋ. Komeŋ who failed, komeŋ moolu mennu i failed la asylum application la Europe bankoo kaŋ, mansakundaa maŋ wo nankamoo londi de, wo moolu teŋ. Ka continue ko there was a technical team, moolu le be jee mennu be siiriŋ a kuwo kunna, mennu ka kuwo taa, i ka a arrange ɲoo kaŋ, i ka a dadaa a ɲanta ke la ɲaameŋ, ka a fo meŋ na technical teamoo ɲiŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ Gambia, meŋ be wolu kono stakeholders olu, maafaŋ wo maafaŋ, institution la karoo la, agency la karoo la, meŋ be daa be wo kuwo kono bankoo kaŋ, i ye moolu tomboŋ wo le kono bankoo kaŋ. After consultation, komeŋ kabiriŋ kafuta ɲoo ma, i naata naa kafuta ɲoo la puru kambeŋo la, niŋ i naata dinkiraalu la, meŋ be ko procedure kuwolu ɲanta ka taamandi ɲaameŋ, modality, modelolu mennu ɲanta ka i landi komeŋ i be meŋ dookuu la, that the EU, Europe bankoo la kafoo ɲiŋ, aniŋ fanaŋ Gambia bankoo could consider, i si naa jeeri ke kuwolu la meŋ be ko ɲiŋ sayindiroo la karoo la, a la dookuwo, i be meŋ dookuu la a kono, i ka a fo meŋ na repatriation process, and one of these modality, komeŋ wolu kono modeloo doolu le be jee, keeɲaa doo feŋolu be jee meŋ na ke be ko, a ɲanta ke la ɲaameŋ is for the Gambia, wo leŋ puru Gambia, puru ka ɲiŋ moolu, niŋ i be i samba la naŋ Gambia bankoo kaŋ, i ɲanta ka i kalamutandi le, ka a fo meŋ na receive notification, meŋ be dendiŋ ɲiŋ moolu meŋ i ɲanta ka i sayindi teŋ, ka a fo returnees. Ko this is to help, komeŋ ɲiŋ be ke la feŋ ne ti saasa maakoyiroo ke noo bankoo la puru ɲaato siyo la kamoo la, puru i si paree, komeŋ reception o niŋ i ye wo moyi doroŋ, i bi naa, i be taa la ɲaameŋ airport to puru i si naa je ko to avoid, i si naa kuwo doolu tanka noo jee to meŋ be ko, kuwolu be meŋ taaroo kono moolu la karoo la, a ti kita landa tamboo te ke noo la jee to komeŋ niŋ i naata i be meŋ samba kaŋ ne, i ka a fo meŋ na excessive reception capacity, niŋ i ye wo moyi doroŋ moolu meŋ ɲanta naa la puru i be ɲanta i receive la, puru la kuwo i be a handle noo la ɲaameŋ. Wo kamma la i ɲanta ka i kalamutandi wo moolu la le puru i si a loŋ i be meŋ ke la janniŋ i be a fo la i be futa la Gambia bankoo kaŋ. Ka continue hani bii Sonko, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko the other issues, kuu kotaŋolu la meŋ be ko the Gambia to conduct, wo le Gambia ɲanta ka meŋ taamandi wo le mu ko verification o, wo le mu doroŋ ka a jiibee ɲinnu moolu, ka i jiibee kendeke puru muŋ na, mennu be sayi la naŋ Gambia bankoo kaŋ. To establish, puru ka je ka londiro ke kuu la meŋ be ko ɲinnu fo faŋ-faŋ Gambia diŋolu le mu ti, i si wo establish noo ɲaameŋ janniŋ i be i sayi naŋ, because moolu ka naa naa le, i ka naa naa, i ka ke moolu ti mennu, i ka wandi bankoo walla kayitoo taa, especially Gambia, i ka some people have dubiously acquired, wala i bota banku doo le kaŋ, bari i ka Gambia la kayitoolu taa le, wo documentoolu, i ka fayiloo ke a la puru muŋ na, i la ɲiŋ asylum kuwolu la Gambia tooyaa la, whilst i maŋ ke Gambia diŋo ti. So a be wo le fo kaŋ ko i ɲanta ka establishment o ke puru muŋ na i la nationality, komeŋ itolu mu banku jumaa le moo ti through Komeŋ banku niŋ banku teema, aniŋ fanaŋ ŋa ɲoo loŋ ɲaameŋ, wo bankoo kaŋ, niŋ ite bota wo to, bankoo la kayitoo acquire, ite ɲanta wo bankoo loŋ na le, ite ɲanta ke la moo le ti meŋ hani a tara i maŋ wuluu jee, i nationality le soto jee, wo bankoo i ɲanta ka wo to loŋ, aniŋ i be siiriŋ daameŋ. Wo kamma la, ko, aniŋ fanaŋ for the Gambia to provide, wo le ɲiŋ ti to, puru Gambia si naa koteke, si feŋolu dede meŋ be ko certificate o, komeŋ m bota meŋ fo kaŋ teŋ TC, niŋ i ye a moyi TC to, wo lemu travelling certificate o ti, komeŋ a buka last long, but i la wo tripoo ɲiŋ a be i cover la le fo janniŋ i be futa la i taa dulaa la, puru muŋ na doroŋ, niŋ i futata immigration be a loŋ na le ko who are you and specifically ite be siloo meŋ kaŋ, i be wo loŋ na le puru returning meŋ be samaŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ, i si naa siloo yele ka meŋ na facilitate their return, wo le doroŋ i be seyiŋ na naŋ Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ, wo ɲanta ka dede after verification o la. So ka continue, si londiroo ke ko niŋ i ye a jiibee wo return-olu, komeŋ moolu mennu exhausted, komeŋ naata feeroo banta i bulu le, saayiŋ i maŋ kuu soto niŋ i naata luwaa la karoo la, legal means, puru muŋ na doroŋ ɲiŋ asylumoo meŋ i be a ɲini kaŋ jee to, puru ka sii jee to, ko itolu ye politique problemoo le soto i la bankoo kaŋ, wo le ye a tinna i be sii la, i lafita ka sii Europe bankoo kaŋ. Ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ modeloolu kono, niŋ i ye a jiibee komeŋ meŋ be dendiŋ reintegration o la, i la ɲiŋ kayitoolu mennu ye i dedaa, puru meŋ be dendiŋ puru ɲiŋ moolu niŋ i muruta naŋ i ɲanta duŋ na society kono ɲaa, wala na jamaa kono, Gambia bankoo kaŋ, ɲiŋ moolu mennu ka i murundi naŋ teŋ. Aniŋ fanaŋ i ka a fo meŋ na periodic review, komeŋ ka naa waati wo waati ka i la kuwolu jiibee, mennu be ko, ka kuwolu jiibee mennu be ko of those modalities, komeŋ waati wo waati wo kuwolu ɲanta ka muru kaŋ, wo feeroolu mennu ye i landi modeloolu puru ka wolu jiibee, ate minister ye meŋ dante. Minister Sonko naata ɲiŋ fo fanaŋ ko after signing, kabiriŋ i ye ɲiŋ kayitoo agreement o kambeŋ, tebeŋ kambeŋo sign i niŋ European Union, meŋ wo koolaa le mu European Union naata naa dati ka Gambia diŋolu mennu be Europe bankoo kaŋ, ka i samba naŋ domandiŋ domandiŋ without any issue, komeŋ kuu maŋ soto jee to, problem maŋ soto. But kabiriŋ i naata dati puru ka moo jamaalu taa ka i kafu ɲoo ma, ka i samba naŋ Gambia bankoo kaŋ, wo naata naa ke public outcry to, moolu naata naa diyaamu wo kuwo la baake le, Sonko wo kuwo la. Ka continue a ko that was the time, wo le keta waatoo ti itolu, Ministry of Interior, i naata naa yaamaroo dii puru technical team o meŋ be siiriŋ ɲiŋ kuwo kunna puru ka jiibeeroo ke kuwolu la meŋ be ko kambeŋo meŋ sotota puru ka naa up with an operational, komeŋ puru i si naa feŋ soto noo meŋ be ko kuwolu la taamandiri ɲaa la, niŋ i naata a jiibee ka kuwolu kumfaa kuwolu kaŋ meŋ be ko and in the operational, komeŋ meŋ be dendiŋ ɲiŋ operational la, a la kumfaa la karoo la koteke puru some areas dinkiraa kotaŋolu to, daameŋ were identified, komeŋ technicalolu niŋ i ye a jiibee i ye meŋ korosi jee to, i ye meŋ suutee, komeŋ aniŋ fanaŋ, and these include, meŋ be wolu kono, the potential vulnerability, komeŋ kuwo ɲiŋ, mantooroo meŋ be laariŋ a kunna, aniŋ suula kuwolu la, niŋ i naata a jiibee, meŋ ɲanta ka ke medical needs, wo le mu jaariloo keeɲaa la, a ye meŋ dante of the returnees, komeŋ wo le mu ɲiŋ moolu mennu i ka bo naŋ Europe, i ka i sayindi naŋ wo karoo la, i si naa a je ko niŋ fahaamuroo sotota wo kuwolu la fanaŋ, komeŋ wo suula kuwolu la, bari doolu ka bo jee le, i niŋ problemoo ka naa ɲiŋ returnees to teŋ. Komeŋ wolu bee tarata kuwolu kono ɲiŋ modality puru ka conclusion o ke wo fanaŋ na karoo la. Aniŋ fanaŋ, and whether for the person, puru wo moolu mennu ka sayindi naŋ teŋ, they are deporting, mennu be deport kaŋ, has any criminal record, fo wo moolu kono, moolu bi jee le mennu ye criminal record soto, niŋ i ye a moyi doroŋ moo le mu, kujawu kelaa dammaa le mu, fo wolu ye wo record soto le baŋ, wo be i la karoo la le baŋ, German bankoo kaŋ, wolu bee ɲanta ka loŋ. Puru muŋ na doroŋ, for safety purpose, wo lemu puru tankoo la karoo la, niŋ a futata Gambia bankoo kaŋ, a be wo meŋ ke kaŋ jee to, moolu si a loŋ, i si naa loŋ i be a la kuwo handle la ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ fanaŋ niŋ a futata jee to. Wolu bee mu kuu le ti, i ye wolu bee bulandi kuwo ɲiŋ kono, ɲiŋ modalities ɲiŋ kono. Ka continue hani bii, ko ɲiŋ kayitoo meŋ kumandi, good practice document, komeŋ kayitoo meŋ a si i la ɲiŋ dookuwo ke noo a ye beteyaa, i ye meŋ dedaa, komeŋ Minister Sonko, a ye meŋ lafaa kumoolu kaŋ, a ye yitandiroo ke ko, ɲinnu kono, other things, kuu doolu be jee de meŋ be ko, EU, wo lemu European Union should ensure puru ka a je ko, ka kafu ɲoo la coordination la puru muŋ na, ɲiŋ murundiri moolu mennu ka i murundi teŋ, i ka a fo meŋ na wo keeɲaa la, i ka a fo return operation, i be murundi la ɲaameŋ ka bo European Union member states ɲolu to, komeŋ European Union le bankoo kaŋ, puru i si naa tankandiroo ke meŋ na, wo le mu doroŋ exceeding, puru kana naa landa tamoo ke kuwolu la moolu meŋ ɲanta be receive la wo capacity ɲiŋ komeŋ wo jamaa ɲiŋ. Na karoo la, ka continue, puru muŋ na fanaŋ koteke kuu doolu la meŋ be wo kuwolu kono, ko maakoyiroo la ka i buloo kafu to establish strategic, wo lemu feeroolu, communication o cokiɲooloo la puru muŋ na doroŋ migration kuwo la teŋ management o, migration wo mu doroŋ moolu mennu ka wudaa i ka taa wandi bankoolu kaŋ, i be a topatoo la ɲaameŋ, si kalamtandiroo ke aniŋ fanaŋ si maakoyiroo ke, i buloo kafu moolu bee to puru si naa taamandiroo ke kuwolu la certain projectolu la Gambia bankoo kaŋ meŋ be ko i si naa i ye i buloo kafu ma puru ɲinnu si dundi noo jamaa kono ɲaameŋ koteke Gambia jamaa, wo lemu reintegration o la karoo la. Ka continue, he said, a ye meŋ fo ko although bari niŋ i ye a jiibee kaatu ko the EU, wo lemu European Union, has made tremendous efforts, ko beŋ i ye katakuu baa le ke meŋ dammaŋ soto a la, aniŋ feeroolu la, aniŋ ka a je ko ka timmandiroo ke itolu i la agreement o ɲiŋ na. A ko wo kamma la there are challenges, hani wo ɲaa kuwolu bi jee le ŋataŋolu la karoo la meŋ be wolu kono, wo lemu exceeding the deportation, komeŋ moolu mennu ka i deport teŋ, komeŋ landa tamboo meŋ keta jee to, waatoo meŋ na nankamoo la, aniŋ fanaŋ also lack of provisions of documentation. Aniŋ ɲiŋ moolu meŋ naata Gambia bankoo kaŋ, because a koyita jee le ko ɲiŋ moolu labaŋolu, moo muwaŋolu teŋ, i maŋ naa sotondiroo ke feŋ na de, meŋ be ko kayitoo meŋ ɲanta ka travel la, meŋ ɲanta ka londi ɲiŋ deportees le, komeŋ moolu meŋ deport ka naa Gambia bankoo kaŋ, i naata ɲaameŋ, wo maŋ soto, komeŋ niŋ i naata ka kayitoo bondi ka meŋ na provision of documentation establishing that the deportees have exhausted. Komeŋ ɲiŋ moolu, komeŋ i maŋ kayiti soto meŋ be ko ɲiŋ meŋ ye deport teŋ, komeŋ exhausted of legal means, komeŋ i ye meŋ, i ye a bee kata le kuu kuruŋ na niŋ i naata luwaa la karoo la puru i si sii noo bankoo kaŋ ɲaameŋ, i maŋ sotondiri ke noo wolu la, ɲiŋ moolu meŋ ye deport teŋ. Ka continue, he said, a ye meŋ fo ko this necessitated, komeŋ ɲiŋ keta suula kuwolu ti, wo suuloo le baa la ko the imposition, komeŋ ka sotondiroo ke feŋ na, wo ka tara temboo to ko of an moratorium, wo waatoo le i si wo londi noo, komeŋ meŋ be looriŋ on ɲiŋ deportation kuwo kaŋ, a ye meŋ fo teŋ, on the deportations, ɲiŋ deportation meŋ be keriŋ teŋ, which is still in force, komeŋ hani bii, wo moratorium, a be diyaamu kaŋ luŋ meŋ ko hani bii wo be in force la, a be taama kaŋ ne, meŋ dante teŋ, bari kabiriŋ karte fawo bi naa sii la, i ye a londi le, i ye i ne dadaa, wo moratorium ɲiŋ. Ka continue, aniŋ fanaŋ a be diyaamu kaŋ kuwolu la meŋ be ko issue la, niŋ i naata foreign affairs minister fanaŋ, komeŋ ate le ɲiŋ kumakaŋo fo ko Mamadou Tangara, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko as far as the good practice document is concerned, komeŋ i ka kayitoo meŋ fo de ɲanta taamandiroo ke la ɲiŋ kuwolu meŋ na meŋ ɲanta ka beteyaa, komeŋ, is concerned, ɲiŋ mu suuloolu ti ko, we have written, i ye safeeroo ke puru ka taa European Union yaa to notify them, puru ka i kalamutandi ko to review, ka muru ka jiibeeroo ke kuwolu la, and that is why, wo le keta kuwo faŋo ti, they were open to review it, komeŋ wo le ɲiŋ ti doroŋ i buloo be yeleleŋ ne puru ka ɲiŋ kuwo ka muru a kaŋ ka a jiibee koteke. Wo le keta kuwo ɲiŋ ti. All these deportation, a ko ɲiŋ deportation ɲiŋ sayindiroo meŋ bee keta ne de were fueled, komeŋ ɲiŋ bee meŋ ye dimbaa mala kono by the rise of populism, wo le mu doroŋ ɲiŋ Europe kono sako Germany, darajoo la karoo la meŋ keta Europe kono, niŋ i naata moolu meŋ be laariŋ ko ɲiŋ problemolu meŋ bee ka ke Europe kono, a maŋ suŋ feŋ na niŋ a maŋ ke ɲiŋ moolu meŋ bota i la bankoolu ke ka a fo meŋ na migrants, wolu le be ɲiŋ kuwolu ke kaŋ Europe kono, komeŋ itolu ye a yitandi ɲaameŋ. But ɲiŋ mu kuu le ti meŋ Tangara ye meŋ fo ko ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti. Wo mu moolu le ti doroŋ meŋ n si a fo doroŋ jaŋ ntolu faŋolu ye wolu loŋ ne. Wolu mu racismolu le ti. Racistolu le mu wolu ti. I ka racism le ke puru muŋ na doroŋ i be karte kesoo soto la ɲaameŋ, i lafita karte kesoo daameŋ puru ka wandi banko moolu too tiɲaa kuwolu la meŋ, even i la banko diŋolu faŋo be meŋ ke kaŋ meŋ jawuyaata wo ti. Bari I ka naa naa bee categorically i ka a impose jumaa le kaŋ, pose jumaa le kaŋ, wo le ka ke ɲiŋ migrantolu. Bari i ye a je le ko already wolu, they have very limited privilege, limited rights in their country. So, meŋ maŋ bilateral cooperation wo meŋ be banku niŋ banku te meŋ maŋ understand, wolu i ka laa i la kumakaŋo le, i kana i la karte kesoo dii la. Bari jamaa bi jee wolu i ka fail le because nowadays, nte la jeroo to, komi n be a analyze ke la jaŋ domandiŋ, banku jamaa bi jee, banku diŋ jamaa bi jee, bii wolu travel ta le enough puru ka a je ko duniyaa kono meŋ be jee to, there is no place who can be an island in this globe. So, wolu ye a je le ko fo ŋa ɲoo kundi. Bii tubaaboo be siiriŋ Afrika, banku koteŋolu kaŋ i buka a konti noo. Wo kamma la, mennu ye hakiloo soto, i buka i danku, i ka i la wuuroo niŋ, bari kiliŋ kiliŋolu ka kaɲaa le. Because jaŋ, there are partiyolu be jaŋ ne mennu be ko Vox. Wolu fanaŋ, i wulita recently, aniŋ fanaŋ i naata naa hani, meŋ taata fo député 15, i la first election o meŋ i participate jee, i ye wo le soto. Mbiŋ temboo meŋ to i niŋ right wing ɲiŋ, wolu ka kafu ɲoo la. But socialistolu wolu buka accept le because wolu ye a loŋ ne ko i niŋ i te a ke noo la. Because capitalistolu niŋ socialistolu buka taa noo. So wo kamma la sako niŋ i naata moolu la mennu mu fonkolu ti, radicalolu ti, i la partiyo, they don't want foreigners, they don't want migrants in their country, wolu niŋ socialist kafoo te kafu noo la. Wo ye a tinna bii jaŋ, wo le be keriŋ jaŋ, itolu kabiriŋ i wulita i dunta parliamento to, karte faŋo meŋ tambita siiraŋ 15 i ye wo le soto. Bari i niŋ popular le kafuta ɲoo ma, wo lemu populism partiyo ɲiŋ. Bari i maŋ absolute majority soto noo puru ka mansakundaa be siiriŋ ka a taa ka a jindi noo ɲaameŋ. So luckily parti doolu naata naa kafu socialism la, so fo wolu la maraloo be continue kaŋ hani saayiŋ. Because ɲinnu mu partiyolu ti, socialism mu partiyolu ti, Europe la socialism, moo bee le ka benefit from resource. Bankoo la resource, national resource. So, a maŋ ke komi ntolu la Africa. So, Tankara naata naa continue, Tankara naata naa meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, hawo be ɲaa wo ɲaa, ate Minister Tankara, a ye ɲiŋ dulaa to stress baake le bambandi ko that the country, bankoo ɲiŋ, cannot continue to refuse, wo le ɲiŋ ti na Gambia bankoo te continue noo la puru ka balaŋ, puru muŋ na deportation la puru i la na banku diŋolu la ka i murundi naŋ Gambia bankoo kaŋ. Wo mu tooɲaa le ti, banku buka balaŋ noo la, bari siloolu le be a la. Ɲiŋ moo jamaa sayindoo teŋ moo buka wo ke duniyaa kono. Ka domaŋ domaŋ ne, i ye a jiibee, i ye sii, i ye kuwolu jiibee, meŋ sula kuwo be i la deportation la, i ye wolu deport, bari kana fo moo doolu la kuwo be moo doolu punish la wo la. So, m baadiŋolu, ɲiŋ ne mu story foloo ti meŋ jamfata, karaŋ le, because already a ye n taa 45 minutes la aniŋ headline olu la. So, m be ate bula la wo le to ɲiŋ segment o ɲiŋ to, n si naa muru koteke ka another one ke in English and continuation with Mandinka. So, ali abaraka, ali niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama le na YouTube channel ɲiŋ to, niŋ ali dunta waati wo waati, ali ye n subscribe, aniŋ fanaŋ ali ye n follow, ali ye n like, ali ye a share ali la friends olu la, aniŋ ali baadiŋolu. Na Facebook page o ɲiŋ fanaŋ to. Muŋ ne? ¿Por qué? I ko sentiment wo ke le muŋ?